Mbuyomu tidakambirana zokhudza shirk an-niyya wal irada, ndipo tidamaliza ndithu. Ndiye tinanena kuti insha Allah tidzayambapo gawo lomalizira ku shiriki yayikulu yomwe ndi shiriki at-ta'a. Iyi ndi shiriki imene imakhudzana ndi kutsatira cholengedwa cha Allah subhanahu wa ta'ala mu zinthu zimene Allah waletsa kapena kuloleza. Mwachitsanzo, pamene munthu akulamulidwa kuti achite chinthu cha haramu, iyeyu ndi kuchita chinthu cha haramu chija mopanda kukakamizidwa, koma akuchichita chinthu cha haramu chija mwakufuna kwake, ufuna kuti amusangalatse yemwe wamulamula kuja. Kapena ngati iyeyu wauzidwa kuti asiye chinthu cha halali chifukwa choti ena akuchipanga cha halali chija kukhala cha haramu, iye uja ndi kuchisiya chinthu cha halali chija pofuna kuti awalemekeze ndi kuwamvera amene achipanga chinthu cha halali kukhala cha haramu aja. Ndiye kuti munthu ameneyu amakhala kuti wachita shiriki at-ta'a. Pamene amakhala kuti wachita shiriki at-ta'a, chitsanzo chomveka bwino, anthu apereke lamulo lonena kuti chiwerewere ndi chololedwa, palibe vuto anthu kupanga chiwerewere, bola muonetsetse kuti musatenge matenda. Ndiye anthu ndikunena kuti boma alaloleza chiwerewere kapena auji aloleza chiwerewere, ndiye ife tikuchita chiwerewerecho chifukwa choti auji aja achiloleza. Ndiye kuti ifeyo tikhala kuti tikuwapembedza aujewo chifukwa achipanga chinthu cha haramu kukhala halali. Kapena anthu ndikumanena kuti ifeyo sitikwatiranso, ukwati basi ndioletsedwa pachifukwa chonena kuti auje atuza kuti tisadzakwatirenso. Ndiye inu ndikusiya kukwatira, tikumanena kuti kukwatira, tikangokwatira ndiye tikuphwanya lamulo la auje lija. Ndiye iwaja ndikusiya kukwatira kapena kukwatiwa kumene. Ndiye kuti pamenepo mwachipanga chinthu cha halali kukhala cha haramu, choncho mukuchita shiriki. Kugula nsembe amene amanena kuti sangakwatire, amene aja amachita shiriki pomumvera amene anawuza zimenezo, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala sana waloleze iwo kuti aupange ukwati kukhala otani uoletsedwa pa iwo. Chimodzimodzi masisteri amanena kuti ifeso tingakwatiwe, tikangolowa ku sisteri ndiye kuti zokwatiwa basi, chifukwa ntchito ya usisteri simafunika kukwatiwa. Ndiye akupanga ukwati kwa iwo kukhala wachani wa haramu, choncho amene anawuza zimenezo zoyo iwo ndiye takumupembedza chifukwa zimenezo sana nene ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye tikabwera mu sura at-Tauba, sura 9 aya 31, Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam. Iwo atenga ophunzira awo komanso abusa awo kukhala milungu pambali pa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso amutenga al-Masih ibn Maryam, Yesu Mesiya mwana wa Maria kukhalanso mulungu wawo. Koma wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, iwo sana lamulidwe kupatulapo kuti apembedze wopembedzedwa mmodzi yekha, la ilaha illa hu, yemwe palibe wopembedzedwa koma yeyo basi, subhanahu amma yushrikun, iyeyo wayeretsedwa kuzomwe amamuphatikizira nazo. Ndi aya imene isingayimvetsetse mpakana tibwere kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu kuifotokoza kwake. Tikabwera mu hadith yomwe Adi ibn Hatim akuifotokoza, hadithi imene ndi ya Hasan, ndi ya bwinobwino ndithu. Iye akunena kuti
ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa fi unuqi salibun min dhahabi, ndinapita kwa mtumiki wa Allah mtendeni madalitso zikale pa iye mkosi mwangamu muli mtanda wa golide. Mkosi mwangamu muli chani? Mtanda wa golide. Faqal, ndi mtumiki anati, ya Adi, eyu Adi, itrah anka hadha alwathan, chotsa fano limene lili pa iweli. Kuchotse fano limene lili pa iweli, kusanyiza kuti aliyense amene amavala mtanda mkosi mwake amene amakhala kuti wavala fano. Aliyense amene amavala mkosi mwakemu mtanda korona ameneyo wavala fano. Wasami'tuhu yaqra'u fi surati Baraa, ndiye ndidamumva ineyo akuwerenga kuchokera mu sura al-Baraa. Sura al-Baraa ndi sura at-Tauba, kuwerenga aya imene tawerenga ija kuti ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Qala, ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pambuyo powerenga aya imene anayankhula kunena kuti ama innahum lam yakunu ya'budunahum walakinnahum, akunena kuti iwo pa aya imeneyi iwowa sikuti amapembedza kuwapembedza anthu amene akunenedwa apa kuti ophunzira awo komanso ansembe awo, sikuti amachita kuwalambira kumagwetsa nkhope zawo pansi, ayi samapanga choncho. Koma iwo kanu idha ahallu lahum shay'an istahalluhu, chimene amachita nchonena kuti ansembe aja kapena azibusa aja akawapangira iwo chinthu china chake kukhala cha halali, iwo amachitenga chimenecho kukhala so chachani cha halali pa iwo. Wa idha harramu alaihim shay'an harramuhu, ndipo akachipanganso chinthu china chake kuwapangira iwo kukhala cha haramu, iwo amachitenganso chimenechi cha kukhala chachani cha haramu. Ndiye ngati wina wake angachipange chinthu chimene Allah subhanahu wa ta'ala wachipanga kukhala halal, iwaja ndikuchipanga kukhala cha haramu, ifenso ndikuchitenga chimene chakuti ndi cha haramu, pamene kodi ife tikupembedza awawa osati Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pamene patapanga shirki at-ta'a, chifukwa amene tikumumverayo ndi osayenera, alibe authority ina iliyonse, alibe udindo wina uliwonse wopanga chinthu chimene Allah wachipanga haramu iwo ndikuchipanga kukhala halal. Ndiye idha hallu lahum shay'an istahalluhu, iwo akapangira china chake kukhala kuti ndi cha halali, iwo amachitenga kuti chimenecho cha halali. Boma panopa linavomereza kuti pakhale sex workers association, ndikusayinirana kunena kuti boma la Malawi linoli alipo amayi amene akusowa ntchito, choncho akhoza kumachita chiwerewere, ndipo chiwerewere chawo chikhala chololedwa kwa ife. Ndikulilola bungwe limeneli ndikupanga register. Kwa ukapanga register konso kuli asilamu amene anavomereza zimenezo. Ndiye lero lino amayi akumalowa mbungwe limeneli amene manja awo akumathetsa okha, fa akumathetsa dala manja awo, ndiye akatero akumakhala mahule, chifukwa ndi bungwe limene olowa mmenemo amalandira cha salary. Ndiye akumalowa mmenemo mpamba wake ndi thupi lawo, ndiye akumagonana ndi amuna apa banja, pamwezi ndikumapatsidwa ndalama, amakhala ndi makopi, amalemba ndithu kulemba kuti ndagonana ndi amuna mwakuti, ena andigona pa ngongole, nambala yawo ndi amakhala kwakuti ndikatolere mwezi ukatani ukatha. Boma ndithu nkumadziwa zoti pali sex workers association. Akazi amene wawa akupembedza boma, sakupembedza ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa Allah sanaloleze chiwerewere, Allah wachiletsa chiwerewere poletsanso njira imene ingatifikitse kuti kuchiwerewere. Choyambirira anayamba ndi chimenecho, wala taqrabu az-zina, musachiwandikire chiwerewere. Ndiye kuti chibwenzi ndi njira zonse zimene zingampangitse munthu kukagwera mu chiwerewere kuwaletsa, kuyang'ana mwa chimasomaso, kumverera zinthu za chimasomaso. Ndiye ena ngunena kuti ayi inuyo mukuvutika ntchito zikusowerani, thupi lanu mukhoza kulipanga mpamba ndi kumapezera ndalama, bora musapatsire anthu matenda.
ndiye amakhala ndi mamitingi omauzana akuti mmene mahuli angakhalire odzisamalira chiwerewere akuchiloleza pamene Allah wachipanga kukhala chani haramu. Lero pali asilamu amene ali kuboma omwe akumalimbikitsa asilamu ena kuti adzitenga katapira, azitenga ngongole za katapira. Ndikumanena kuti tazisiyeni za mafatuwa za mashehezo, tazisiyeni mufandu mphawi ngati simutenga ngongole izi. Tengani ngongole inu kaijeni ka interest kake ndikochepa mukabwenza akukachepetsa ka interest pamene Allah subhanahu wa ta'ala harrama riba. Allah subhanahu wa ta'ala waipanga riba kukhala haramu ndipo waloleza business. Ndiye anthu akusiya kupanga business ya halal akukapanga katapira. Ndiye Islamu ina nkubwera ndikumanena kuti akuluakulu za ijenizo za mu Qur'ani izo zisiyeni, inu takatengeni ngongole kuboma. Amene atakatenga ngongole kubomawo kudzera muzimene wanena mkuluyu amene osakupembedza ndani Allah, amene ni mamushirikuni. Ngakhale sakupanga za sing'anga za nyanga za madarasimu, koma ngati akumumvera wina wake osakhala Allah subhanahu wa ta'ala muzimene Allah waletsa ndi zimene Allah waloleza, anthu amene wawa akupembedza omwe akuwaloleza zinthu zimene Allah waletsa, komanso amene akuwaletsa zinthu zimene Allah watani waloleza. Allah subhanahu wa ta'ala ngati waletsa katapira ndiye kuti waletsanso chilichonse chimene chazungulira chani katapira. Ndifake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam pankhani imene yakatapira ananena kuti anthu anayi ali ndi nsambi zofanana pankhani yokhudza cha katapira. Anthu anayi ake ati woyamba ndi munthu amene wapita kukatenga katapira. Munthu woyambirira kupita kukatenga chani katapira ameneyo 1. Number 2 ndi munthu amene akupereka katapira. Kupereka katapira kuti ineyo mukabwereka kwa ine ndalamayi mukamadzabweza mudzabwenze ndi yapamwamba, ameneyo aliso mugulu limene. Number 3 ndi yemwe ali mboni pamenepo, kukhala mboni kuti akulu ife tikwabwereka awa ndalama iyi inu muchitire umboni kupangira kuti akamwalira pamawa ndiye mukhale chani mboni. Number 4 ni munthu amene ali wolemba mgwirizano umenewo kuti tsiku lakuti awa anabwereka ndalama awa ndipo mgwirizano wawo unalonena kuti awa akamadzabwenza azabwenza ndi yapamwamba ndipo mboni anali awa. Mkulu amene wolemberayo ameneyo sali ndi chansambi zofanana ndi onsewa nsambi zawo ndi zimodzi. Ndiye lero lino asilamu ena akumakagwira ntchito ku banki kumene akupereka katapira, wina kuona ine yesa akumadya nawo zakatapirazo, tasiyeni amenewo. Ndiye iye uja nkumatengera zimene ena aja akunena kuti inu tasiyeni akugwira ku banki yo palibe vuto sakupeza nsambi nanga yo amakhala nawo involved ngati iye chani kumagwira ntchito otsamira pake ndikumakhala pati pazoyankhula za anthu amenewo. Iyeyu sakupembedza Allah, akupembedza anthu amenewo. Fajani Allah waletsa ntchito imene akuchita koma iye akuyipanga kukhala ya halali pazokamba za ndani za anthu ena. Tikumvana amenepo so anthu amona ngati shiriki ndiye kuti ndikugwadira mafano kokha. Pagawo ilinso asilamu ambiri akutanipo akugwerapo chifukwa akupanga haramu zimene Allah wazipanga halali, ndipo akuzipanga halali zimene Allah wazipanga haramu. Tatiye tibwereni kwa Kristu. Akristu takambapo gawo lokhudza ukwati wawo, ena mwa iwo amanena kuti kukwatira payo ndi haramu, koma azigonana ndi azimayi mamizimu kumasiyana. Akabwera pagulu pa anthu ndimati ndi ansembe sakwatira, masisteri ndiye ali ndi ana, sisteri omati ndi sisteri koma ali ndi ana akuchokera kuti amapanga chiwo onse aja amapanga chiwerewere amene aja ndochepa mwina mwa iwo amene samatani samapanga zimene, koma ambiri mwa iwo amapanga chiwerewere. Ndiye iwo aja akunamiza anthu kuti amampembedza Allah subhanahu wa ta'ala, koma in reality akupembedza amene amawatsatira pa zimene anawauzazo. Ndiye paliso gawo lina kuti Kristuko limene mitala anayipanga kwa iwo kukhala haramu, si choncho. Ndi chali chichiti cha Kristu chimene chimaloleza mwamuna kukhala ndi akazi 4 kapena mwamuna kukhala ndi akazi angapo, ndi chali mwina zochepetsetsa ngati aijeni achani apostoli
apostoli mitala kwa iwo palibe vuto linalilonse. Akazi amathaso kukhala mu nyumba imodzi, koma akazi achisilamu kupanga zimenezo ndiye nkhondo. Koma azathu amene ali pakusocherawo kwa iwo si vuto, koma ife amene tili pa haki ndiye tikuzitenga kukhala vuto. Ndiye mwaona kuti ambiri mu gulu la Khristu anapanga mitala kukhala haramu, ndipo amachita kuyankhula kunena kuti chani, mutayenda dziko lonse lapansili inu mwapeza kuti mkazi amene akusangalatsani ndi kuti ndi amene kamusamaleni chifukwa ndi wanu yekha basi. Inunso mayidziwani kuti mwamuna amene ndi wanu yekha basi. Abambo musakerekeze kwatuluka nyumbamo kumakapanganso zina, ndeti muzakhala mukuphwanya lamulo la Mulungu. Mulungu ake uti fa Mulungu amene ife tikumudziwa waloleza chani, mwamuna kuti akhale ndi akazi malire 4. Ndiye akwatsekereza awawa kuti asapange mitala in the name of kuti Mulungu analetse, pamene Mulungu sanaletse cha mitala. Olo mu Bible palibe verse limodzi lomwe limene linanena kuti mwamuna asakhale ndi akazi angati, 2, 3 kapena 4. Amene analetsa mitala ndi Paulo. So awa amene amanena kuti Chikristu chimaletsa mitala ndi anthu amene akupembedza Paulo osati Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah sanaletse mitala, Yesu sanabwere kuzaletsa mitala. Ku Chikristuko kuliso zina, akazi savala hijab. Masisteri woka amene amaonetsa tsitsi lawo, kuonetsa miyendo kumangovala kampango ndi uniform, imeja ni uniform si hijab. Ndi anthu amene ade masisteri samavala hijab, imeja si hijab. Hijab yomuonetsa ije ni akatumbu, hijab yomuonetsa tsitsi, hijab yomuonetsa khosi, imeja si hijab. Amangovala mpango ndi siketi ina ya Itali dress basi, si hijab imeneja. Ndiye muona kuti ku Chikristu akazi azibusao sama auza kuti azivala ngati mene amavalira mkazi wokhulupirira. Fa mkazi wokhulupirira kwenika avala hijab. Ndiye azibusao anawanamiza anthu kuti hijabu siyo yenera kwa mkazi wachani wa Chikristu. Akuti kuvala sikudzapulumutsa munthu koma mtima wa munthu. Sama yankhula zimenezo amatero. Ndiye awa akazi amene savala hijabu ku Chikristuko pachifukwa chonena kuti abusa awo ndi ansembe awo akunena kuti hijabu siyofunikira chifukwa si chinthu chimene chikamulowetse munthu kuti kujanna. Akazi amene akupembedza abusa awo, akazi amene akupembedza akulu ampingo, akazi amene akupembedza ena posakhala Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa Allah wapanga haramu mkazi kuonetsa thupi lake lonse kupatula nkhope ndi zikhatho za manja. Ndiye topiki ya lero alhamdulillah kuti ikhalanso ikukhudzana kwambiri ndi mkazi kumbali ya kumvera mwamuna. Tiye tioneni malangizo a Allah subhanahu wa ta'ala pa mkazi wokhulupirira. Allah anayankhula kunena kuti chani, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Amuna ndi qawwamun pa kazi potengera zomwe Allah wapereka kwa ena kusiyana ndi enawo, yani zimene wapatsa amunawo kusakhala akazi wapereka kwa amuna zambiri zimene sada wapatse akazi. Komanso wabima anfaqu min amwalihim, ndipo zimene amunawo amakhala akupanga spendi, kuwapangira spendi akaziwo kuchokera mu chuma chawo amunawo. Ndi Allah kunena kuti chani, faswalihatu, tsopano akazi amene ali olungama, qanitatun, mawu amene towa masulira, hafidhatun, amakhalanso osunga, lilghaibi, kuseli kumbali, bima hafidha Allahu, pazimene Allah wawuza kuti asunge, kapena kuti pazimene Allah wawakondera kuti iwo wazisunge, yani amakhala osunga maliseche awo. Allah nango yankhula zinthu ziwiri pamenepo, koma tikazitambasula zimene zimuona kuti ndi zimene akazi ambiri amazilephera zinthu ziwirizi, kukhala qanitatu komanso hafidhatu, zinthu ziwiri zokazi. Ndiye liula kuti qawwamun, pamene Allah amayankhula kunena kuti ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, liulo nena kuti qawwamun. Ibn Kathir pochitira ndemanga adati aya imeneyi ikupezeka mu sura an-Nisa, sura 4 aya 34, sura 4 aya chani 34. Ndiye Ibn Kathir pochitira ndemanga kunena kuti chani, ai ar-rajulu qayyimun 'ala al-mar'a
arrajul mwamuna ndi qayyimun amene wayimirira ala almar'a pankazi. Kuyimirira pankazi zikutanthauza kuti mwamunayo ai huwa raisuha, ndi akufuna kutanthauza liula qayyimun lija kuti one huwa raisuha, mwamuna ni mtsogoleri pankazi, amamutsogolera mkazi mu chilichonse. Mkazi asafike pomayankhula kuti ine amuna anga samatenga maganizo anga m'nyumbamo, amantenga ngati inopanda ntchito, amafuna kuti chilichonse azingopanga okha basi. Kodi mesa banja ndi anthu awiri, ndakati anthu awiri ndi chani? Mesa ndife thupi limodzi, ndakati thupi limodzi ndi chani? Opanga ma decision ndi azikhala iwo okha basi. Ndi akazi ambiri m'manjamu akuvutika chifukwa chonena kuti akulimbana ndi mwamuna kuti akhale mtsogoleriwo. Ndiye muzindikire chimene chimachitika njani pamene mwamuna waona kuti mkazi yakufuna utsogoleri m'nyumbamo, mwamuna atu basi amabwerera mbuyo, ndiye amakhala silent, samayankhulanso zambiri m'nyumba, amangoyang'ana pa nyumba pake pamamunyasa kukhalapo. Akamuyang'ana mkazi wake sakondera pang'ono pomwe. So mwaona amuna ena ufoka makagonana ndija ndazi mayi ena kunja, because mwayi wonso mulibenso chilakolako pa akazi yawo. Fanyani mkazi iyo yekha wazitani wazipangitsa kukhala mwamuna. So akazi ambiri mmakomomo akufuna kukhala ndani? Kukhala amuna. That's why muona kuti manja ambiri sakumalongosoka. Ndipo mavuto timanena nthawi zonse, mavuto ambanja kawiri amene amakonda kwayambitsa ndi akazi. Why? Aya yake ndi iyi: arrajulu, mwamuna choyambirira ndi mtsogoleri, leader, head pandani? Pankazi. Ndiye mkazi amene akulowa mbanja point imene aivomereze. Akamalowa mbanja muja akavomereza izi kuti ine amene ndikulowa mbanjamo, amene ali mtsogoleri wa mbanjamo ndi amuna anga, mkazi amene mbanjamo akakhala mubwino kwambiri. Koma ambiri akamalowa mbanja muja ndipo ichonena kuti amuna anga ndi anzanga. Amuna anga ndi ndani? Ndi anzanga. Ndiye choncho chifukwa ndi anzawo, amuna aja akamakapereka zilamulo, akazi aja zikaona ngati kuti mwamuna akufuna kuwapanga control. Chilichonse chimene mwamuna anga auze, iwo aja amachiona ngati ndi control. Akazi anga panganiza kuti kodi ndimafuna muzindipanga control bwanji? Mkazi amene amavutika kumumvera mwamuna wake, kupanga submit kuzimene mwamuna ake akumuuza, mkazi amene aliso ndi vuto kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaziswali, ulazisala. Zimene akukanirazo wazilamula ndi Allah. Chifukwa Allah wamulamula mkazi kuti amvere ndani? Mwamuna. So mwamuna akumuuza akazi anga panga njia kuti yenu kumakana. Akukana ndani pamene? Akukana ndani? Akukana Allah. Akukana Allah. Chifukwa Allah akumulangiza mkazi kuti akhale otani? Womumvera mwamuna. Chifukwa mwamuna wayekedwa khala mtsogoleri. Komanso arrajulu kabiruha, mwamuna ndi kabiruha, wankulu pa mkaziyo. Olo mwamuna atakhala kuti ndi wa zaka 20, mkazi ndi wa zaka 40. Koma mwamuna ayo Allah wampanga kukhala kabiruha, kukhala wankulu pandani? Pa mkaziyo. This is why mkazi wa zaka zambiri akamanena kuti ine siningakwatiwe kwa mwamuna chifukwa kuti ndi wochepa zaka, mkazi amene chimene afuna ndi chani? Yeye mwa yeye muli utsogoleri. Ngakhale akwatiwe kwa mwamuna amene ali ndi zaka zambiri, azipezeka zoti akumpangabe control mwamuna amene. Chifukwa chani? Chifukwa chanena kuti nkhani yokhudza banja simayang'ana zaka. Ndiye mukayang'ana sira, ena amayankhula kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amene ankamukwatira Khadija anali ndi zaka zochuluka kwambiri kuposa nani? Mtumiki. Ena amayankhula kuti anali ndi zaka 40, mtumiki anali ndi zaka 25, ena amanena kuti osa anali ndi zaka zofanana, ena amanena kuti anali ndi zaka 28. Ndiye zimene zili zolondola kwambiri malingana ndi Ibn Ishaq ndizonati Khadija anali ndi zaka 28, mtumiki anali ndi zaka 25. Kusiyana ndi zaka zingati? Zitatu. Komabe ala kulli hal titengerebe kuti Khadija anali wamkulu kuposa mtumiki. Koma Khadija sama mumvera mtumiki. Khadija kunsika sakukudziwa. Sama kutani? Sama kudziwa ifajani. Amatuma amuna, ngakana wa business Khadija, amatuma amuna amene amakamugulitsira business yake yeyo, anavera chilamulo choti ni mkazi wa mtumiki azikhala pati? Pa nyumba. Sama kuwa Khadija, bana za chipa. Sama panga zimene Khadija. Koma mupeza mkazi wa Kiislamu akupanga justify kuti Khadija anali wa business. Ndiye business imene apanga Khadija ndi timwaidziwa? Ai. Koma Khadija anali wa business. Ndikumaka panga zinthu za haramu in the name of Khadija.
akazi achisilamu akanakhala kuti amaona umoyo wa akazi amtumiki bwinobwino akanazindikira kuti aya imene iyi akazi amtumiki anayikwaniritsa kwambiri, chifukwa mkazi mmene analili Khadija anali mkazi woti wani experience ya banja anali nayo, chifukwa mmene amakwatiwa kwa mtumiki Khadija anali woti wakwatiwapo kale kwa ndani, kwa amuna awiri banja amalidziwa, ndipo anali ali ndi ananso. Mtumiki anali sakulidziwa banja kuti limakhala bwanji, koma atakwatiwa Khadijayo amaphunzira kuchokera kwa mtumiki sana zitukumule. Khadija atamuona mtumiki sallallahu alayhi wasallam anatseka maso pa amuna ena onse, fanyani mtumiki anaona moja utsogoleri kuti ine nditakwatiwa kwa uyu anditsogolera kuchani, ku chinthu chimene chili chabwino, ndipo anamutsogoleradi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam Khadija ila aljanna. Chifukwa Khadija anamwalira aliosangalidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo ni mkazi mwakazi akujanna, ni mkazi amene anazichepetsa ngakana aliwa chuma chakecho sana pange nacho matama ndikumampanga chani, ndikumampanga control mamuna. Fa lero akazi akangogwira ndalama akazi, la haula wala quwwata illa billah. Mamuna amatha kupanga sacrifice chisangalalo chake pachifukwa cha banja lake. Mamuna weniweni tosati amuna achisawa wae, koma mamuna weniweni mumpeza kuti amapanga sacrifice chisangalalo chake pachifukwa cha chani, cha banja lake. Koma mkazi amapanga sacrifice banja lake pachifukwa cha chisangalalo chake. Mkazi akangogwira makobiri mkazi, mamuna wake amakhala alibe ntchito, mutu mwake makhala za ine this ine that ine basi. Ndiye mkazi azindikire kuti iyeyu pamene wakwatiwa mwamuna ndi wankulu pa iyeyu, ngakhale achepe zaka ndi wankulu pa ndani, pa iyeyu. Komanso walhakimu alaiha, chinthu chachitatu, walhakimu alaiha, mwamuna ndi yemwe amampatsa mkazi zochita, kumamugamula, kupereka ma decision apa nyumba. Lero litija nyemba chifukwa ndrama zimene nazo ni zokwanira nyemba basi. Koma inu mmetambira kujera nyemba muja. Ine ndesindilola ya. Mkazi amene yoyo ni mkazi oyipa kwambiri. Chifukwa mwamuna akunena kuti lero tija nyemba olo tija nkhwani, nyemba sobola nzokoma. Koma tija nkhwani soma koma eti. Tija kwanya ongochira nchere. Chifukwa ndalama ndilibe. Inu ngati mkazi basi vomerani, kapena ngati muli ndalama natamunanga inu ndiye mukuyesetsa kuti banja lizitani lizikhala bwino. Allah lero lino wakufinyani manja mwapeza zochepa, ine ndali ndika ndalama kena kake kaja, basi inshallah tikagula mazira tuonjezera pati pakwanya. Amene ni mkazi okhulupirira. Koma akazi ena nditu amasunga mmakomwaomo ndalama, ndikumapezeka zonena kuti mwamuna oja akuyesetsa amene amayesetsera muja. Mwamuna mwina kumakanika soko athandiza makolo wake chifukwa choti sakupeza mokwanira, akuthandiza banja lake. Koma akangoti mwamuna uja tsiku nako apanga mistake, koma tusingani kunjako chimamuna chimecha nchopanda soko amuna achisilamu, ndi zimene zachulukira masiku ano. So mkazi adziwe kuti mwamuna akapanga decision, mkazi aivere decision iyo, koma pamenepa ndi pamene titachedwepo, chifukwa tikufuna kuti tulumikize ndi chani, ndi topic yathu. Walhakimu alaiha, mwamuna ndi opereka ma decision, ndi omugamula mkazi. Komanso wa muadibuha idha iwajjat, ndi amene amamukonza khalibe mkaziyu pamene mkaziyu wasemphansewu. Ngeti kamati arrajulu qayyimun ala almar'a, tikutanthauza zimenezo. Huwa raisuha wa kabiruha wal hakimu alaiha wa muadibuha idha iwajjat. So mkazi akasemphansewu akuti mkazi kumamulanga mamuna, akutero manja amasiku ano ati mkazi kumulanga mamuna, ati mamuna amve kuwawa, asi mkazi mwenye kuti iwe ndine basi sizigona naso. Mkazi akamulange mamuna izili ngati kuti mwana akuti akwalanga bambo wake, bambo wanga amazoroera kwambiri ndifuna kwalanga. Ndi akazi ambiri achisilamu tikaona point imene iyi muona kuti ambiri akugwera ku opposite ya izi. Ndiye tsopano tatiyeni tione liwu limene Allah kunena kuti fasalihatu, tsopano akazi amene ali olungama, qanitatun. Chifukwa yula qanitatun
limalumikizana ndi qawwamuna. Qawwamuna amagwira ntchito pamene akazi akhala chani qanitatun, chifukwa amuna sangakhale qawwamuna pamene akazi asali qanitatu. Ndiye tacheni tioneni ula kuti qanitatu malingana ndi kufotokoza kwa masahaba. Ibn Kathir akufotokoza kuti qala Ibn Abbas wa ghayru wahid, adayankhula Ibn Abbas komanso ndiye na kusakhala mmodzi, anayankhula ambiri kunena kuti chani liwula kuti qanitatu yani likutanthauza muti'atun liazwajihin, kukhala muti'atun omvera liazwajihin kwa amuna awo. Ndiye tikukambaza ashiriki at-ta'a, liwula at-ta'a mukaonaso apa muti'atun, zonsezo zochokera tsinde limodzi. Ashiriki at-ta'a, shiriki yomvera. Akazi amene alokhulupirira amakhala muti'atun li azwajihin, amakhala omvera modzipereka kwa amuna awo. Ndiye apa mkazi amene alokhulupirira akuyeneka kumvera mwamuna wake ndi cholinga choti akwaniritse kumvera Allah subhanahu wa ta'ala. Mkazi amene samvera mwamuna amene sakukwaniritsa kumumvera Allah subhanahu wa ta'ala. Ngati mkazi akunyoza zilamulo za mwamuna wake, adziwe kuti wamunyozanso Allah muzomwe Allah yowalamula. Mudzapeza kuti amene amavutika mukuwamvera amuna awo mugula akazi ndi akazinso amene ali patsogolo kuvutika kumumvera Allah. Masahabiyati ndi akazi amene adamumvera Allah, choncho sizidavute kuti iwo amumverenso ndani mwamuna wawo. Munthawi ino akazi akuvutika kumumvera Allah ndi chifukwa kumakhala ndi mavuto nso umvera ndani mwamuna wawo. Basitu ndipo pamene Allah subhanahu wa ta'ala amayankhula kunena kuti hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, kuti akazi amenewa amasunga pamene mwamuna wawo palibepo zomwe Allah wawauza kuti asunge. As-Suddi akunena kuti tahfadh zawjaha fi ghaibatihi fi nafsiha wa malihi, zikutanthauza kuti mkazi ameneyo amateteza ulemu wake, usayendayenda chisawawa kunja kwa nyumba, komanso posavala movula. Kuteteza umaliseche ndi pamene mkazi akubisala nyumba, ndipo mmene ali nyumbamo sakulola kuti wina abwere yemwe ali wosayenera kubwera nyumbamo. Choyamba fuka masahabiyati amakazikika kwambiri nyumba, ndipo chifukwa chimenecho iwo samalola kuti nyumba zawo mubwere mwamuna amene sali maharamu wawo, samalola. Mpaka ana brother wa mwamuna wawoyo samamulola kubwera muti nyumbamo pamene mwamuna wawo kulibe. Tumikanena kuti brother wa mwamuna wanu ndi imfa. Tumikukwauza azikazi zimenezo amene ali mulamu wanu, inu musalole mulamu wanu inu kumamasuka naye nyumbamo. Anda alamu anga palibe chimene angachite. Mkazi wachisiramu asapange zimenezo. Ndiye zisateke kuti mkazi avomere mwamuna yemwe si maharamu wake kukhala pakhomo kapena nyumba mwamuna wake palibe, asachite zili zimenezo. Ndiye nanga bwanji atuluke nyumbamo asanavale moyenderera zili bwa. Ndiye muona kuti akazi ambiri kuswali amaswali, kusala amasala, koma ndinanena kuti zinthu ziwiri zimavuta. Chinthu choyamba ndi chani? Kumvera amuna awo. Chachiwiri kusunga maliseche. Chifukwa akazi ambiri sakutha kusunga maliseche yawo, akumatuluka nyumba ya mwamuna wawo ali mbulanda, koma iwo nkumuona ngati atani avala. Akumatuluka nyumba za amuna awo avala chovala chogwira thupi. Mkazi kuvala chovala chogwira thupi amene ali maliseche. Chifukwa chani? Chimene chikudindikacho chimene kubisira ndiye chadindika kale, ndipo pamene mwachibisa ngati simunachibisa. Kapena kuonetsa akatumba miyendo, ndikumaturuka nyumba akuonetsa miyendo. Kazi amene yoyo watuluka ali maliseche, ndipo sali mugulu akazi osunga chani maliseche. Mkazi kuonesa tsitsi, kuonesa maijeni makutu, kuonesa khosi kunja kwa nyumba, mkazi amene ndi ndani? Ndi mmodzi mwa akazi amene sakusunga umaliseche. So mkazi zikoza kuteka kumakhala oswali kapena kumakhala omvera mwamuna
koma ikakhala nkhani yosunga maliseche osamagwerapo pamene. Kapena mkazi kumasunga maliseche koma ikakhala nkhani yomvera mamuna osamagwerapo. Ndiye pali zipani zitatu. Chipani chimene chimachita zonse ziwiri, kuziphwanya, kusamvera mamuna, kusasunga maliseche. Chipani chachiwiri ndi chimene chimachita chimodzi mwa ziwirizi, kukwaniritsa china osakwaniritsa. Chipani china ndi chimene chimakwaniritsa zonsezi. Koma chipani chinachi chomalizirachi ndi chochepetsetsa kwambiri mugulu akazi, kukhala omvera mamuna komanso osunga chani maliseche. Ndiye muona kuti tikuyankhula pointi pofuna kubwererabe kuchani uliwu lathu la akazi amene ali qanitatun ndi muti'atun li azwajihin, amene amakhala omvera modzipereka kwa amuna awo. Ndiye tatiyeni muone tsopano mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mmene ankawalangizira akazi kumbali yofuna kumumvera mwamuna. Pali mahadithi ochuluka kwambiri amene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akupereka mu malangizo kwa mkazi wa pabanja. Ndiye na mwayo amene funa tachule Muadh bin Jabal, tikabwera mu Musnad al-Bazzar hadith 2665. Musnad al-Bazzari hadith 2665. Tumikimene mwakuyankhula kuchokera kwa Muadh bin Jabal kuti law ta'lamu al-mar'atu haqqa az-zawj, akanadziwa mkazi zaudindo umene mwamuna wake ali nawo pa iyeyo, ma qa'adat ma hadara ghadaa, saka nakhala pansi mkaziyo pamene mwamunayo akudya chakudya chake chakummawa, breakfast. Pamene mwamuna akudya breakfast, mayi wakanango ima, mwamuna akhala pansi, mayi ndikungoima chilili kudikira kuti amuna watani amalize kudyako. Wa ashaahu, komanso chakudya chake cha madzulo mwamuna akamadya chakudya cha mgonero, amayi ndikungoima kaye chilili, mwamuna ndikumadya hatta yafrugha minhu, mpaka na mwamuna atatani atamaliza kudyako, kupereka ulemu. Tumiki mawu amene wasuda akuyankhula kuti nimuchite zimenezo yani, koma akufuna kuonetsa kufunikira kumene mwamuna amakhala nako pa banja limene lero lina akazi akulitani akuliseweretsa liti. Akazi ndinomvetsa chisoni amapezeka kunena kuti banja lija akuvutika, kumamvetsa chisoni mkazi kumuoneka kuti uyu ndezi kumuvuta, koma angokwatiwa muona zimene amaonetsa sana kwatiwe ndi zimene amaonetsa akakwatiwa. Ndiye akanazindikira mkazi zimene tafotokoza zija kuti mwamuna ndi raisuha, komanso ndi kabiruha wal hakimu alaiha, komanso wa muaddibuha idha wajjat. Akanazindikira zimene zizi mkazi chimene chikanachitika ni chani, ma qa'adat ma hadara ghadaahu wa ashaahu hatta yafrugha minhu, akanayimirira chilili kudikira kuti mwamuna amalize chakudya chake chakummawa komanso chakudya chake chakumadzulo. Akuyankhula zimene zifanya choti mwamuna pakhomo masana samapezekapo, amapezeka mamawa pamene afuna azichoka, mkazi amakonzera chani chakudya kuti adye, komanso madzulo akabwera amakonza chakudya kuti achani adye. Ndiye pamene mwamuna akudya, mkazi amene akanakhala chilili pofuna kutani, pofuna kupereka ulemu kuti amuna angawa ndi katundu, akundisamalira tona ni masaya angawa kufufuma. Mkazi akupezeka zoti thupi lake likusalala. Of course sitikunena za amuna amene amathawa udindo wawo, tikudziwa zoti pala amuna ena amene udindo wawo samakwaniritsa mwadaladala. Mkazi yo ndo abwinobwino, koma amuna amapezeka zoti akusankha dala kusatani kusakwaniritsa udindo. Koma apa tikunena mwamuna amene amakwaniritsa udindo wake bwinobwino, komanso mkazi uyu ni mkazi amene akulandira zonse zimene mwamuna amatani amampatsa, ndipo mkazi uyu ndi mkazi amene akutsatiranso zimene Allah watani walamula. Chifukwa akazi amona ngati kuti akuyeneka kumumvera mwamuna pamene mwamuna akutani akuwapangira zimene akufuna, akumasinthana, akuti ngati amuna anga ine sakundipangira zakuti osasayembekezero ndi apangira zakuti. Akazi amene sokhulupirira. Mkazi wokhulupirira amachita udindo wake without being asked, kungolowa m'banjamo automatically iye kumachita cha zimene Allah wamulamula. Ndipo muzaone kuti akazi amene amachita zimenezozo automatically Allah amapanga amuna awo kukhala swabwino, Allah amapanga amuna awo kukhala abwino. Kwa muzaona kuti akazi ambiri amachita ubwino
pamene akufuna china chake kwa mwamuna, akufuna kuti apase ndalama, ndi pamene muona kuti wiki imene ndamaoneka ngati ndama yabwino, kutakataka pakhomo kuzuka mamawa kuti akanga udi achosa nyumba muchakuzungu, mwamuna akamazuka kuti koma akazanga chilipo chimene akufuna, amaziwa atamunena kuti awawa chilipo chimene akufuna. Koma mkazi amene amachita izizi posakhala ndi kampeni kuseriko, kumangochita basi mwa udindo wake, muona kuti mwamuna amasangalala kwa basi ni mkazi amene. Ndi amuna amene amalakalaka kuti aweruke mwacha, ndipo akaweruka amaona kuchedwa kuti akafike kuti kunyumba kwawo. Chifukwa cha pamene pa nyumba pamana ndilidiri. Koma amuna ambiri tikunena mu nthawi ino amamva kuwawa akaweruka, amafuna kuti mpaka namwina pakhale so night shift, azingobwera kunyumbako kwangosamba basi ngobwereranso kuti kuntchito. Tikaona mu kufotokoza kwina Muadh bin Jabal, tikabwera mu Al-Mu'jam al-Kabir, Al-Mu'jam al-Kabir volume 20 tsamba 52, Al-Mu'jam al-Kabir volume 20 tsamba 52. Pamene pa Muadh akufotokozaso kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adati la tajidu imra'atin halawata al-iman hatta tuaddi haqqa zawjiha walau sa'alaha, yani zawjuha. Mkazi sangalawe kukoma kweni kwa chikhulupiriro mpaka na atakwaniritsa ufulu wa mwamuna wake, akwaniritse udindo wake mkaziyo kwa mwamunayo, walau sa'alaha, ngakhale asanapemphedwe. Yani kutanthauza kuti kusapemphedwa ni mwamuna wake. Mkazi amene walawa chikhulupiriro, amene mwa yeye muli kukoma kwa chikhulupiriro, ndi uyo amene amakwaniritsa udindo wake pa mwamuna wake, kukwaniritsa ufulu umene mwamuna wake ali nawo mubanjamo, ngakhale yeye asapemphedwe. Mwamuna sanadzuke, mkazi wadzuka kalikali. Mukaona umoyo wa Ummu Sulaim ndi azikazi ena mugula masahabiyati, muzazindikira kuti akazi ambiri masiku ano alikutali kwambiri ndi banja, alikutali kwambiri ndi chani, ndi banja. Ndiye kazi adzuke nthawi yabwino ya fajiri sana, katika nthawi yabwino apa 6 koloko ya nthawi yabwino ndi nthawi yoti fajiri sinakwane. Kazi amene yapitse mazi, asambe, amudzutse mwamuna wake, asambe, apemphere tahajjud limodzi, kapena apange zimenezo ncholinga choti mwamuna wake asaphonye swala ya fajiri. Osati kudzuka past 6, past 6 mukudzuka kuti azipita kuti mwamuna siku ntchito, mukumuthandiza za kudunia za kwake, za pa dunia. Naam. So mkazi adzuke banda kucha kutereka madzi aja akatentha adzutsa amuna ake, amuna anga kasambeni, musaphonye swala ya chani, ya fajiri, mukaswalire kumzikiti. Koma yeye aonetsese kuti mwamuna ake akasamba ndi asambe yeyo, then nayeso aswali. Akatero mwamuna ake ali uko ngati lili tsiku loti amuna ake osamasala, ngati amasala aso amuna ake, ngati lili Monday kapena Thursday, ngati lisali Monday kapena Thursday, aonetsetse kuti akabwera kumzikiti kuja chakudya wakonzera kale, adye ije pamene paja basi. Akatero kazovala wasitira zovala kupitira ku business yo kani kunchitoko, amene ni mkazi wa Kiislamu, amene ni mkazi wa Kiislamu. Ndipo ndifake ninanena kumwambira kuja kuti anthu akoza kuona ngati akupembedza nda mwamuna wake. Koma mkazi amene sakupembedza mwamuna wake akukwaniritsa udindo umene Allah watani wamuuza kuti akwaniritse pa banja. Mwamuna asanabwere kunchito, mkazi aonetsetse kuti iyeyo wasamba sakununga thukuta, koma aonetsetse kuti amulandire mwamuna uja akamabwera pa khomo, amulandire mwansangano, ndipo asayankhule chilichonse cha mavuto apa nyumba mpaka ana yeye ataona kuti apapa ndikuona kuti amuna anga akuoneka kuti atani ali bwinobwino, nkhawa zonse za tata cheza tatere olotakhala kuti ndi mamawa, nkhani za dzulo kumuuza mamawa mwamuna tamuna anga dzulo lija zakuti. Chifukwa zimenezo zimene masahabiyati amachita. Mwamuna akamulandira amachita kuauza pakhomopo. Ummu Sulaim tiona kutsogoloko inshallah. Ummu Sulaim panamwalira pa nyumba pake kanyamata kamene Abu Talha mmene amachoka nakasiya kakutani kakudwala. Ummu Sulaim anamusambitsa mwana uja ndikumuveka sanda ndikumika kuchipinda china.
ndikuwauza anthu pa nyumbapo kuti akabwera pano amuna anga musayankhule zoti pachika maliro pano, ndipo ndisaone wina aliyense nkhope zake zikuoneka modandaula. Ndichita kuwauza ndekha. Abu Talha anabwera anafunsa kuti kodi pa nyumba apa mwana uja ali bwanji. Anayankha kuti ndikukhulupirira kuti kumene ali kumwanayo ali bwino basi. Abu Talha mtima wake unatsika, anadya sima, anakhala malo amodzi ndi mwamuna wake. Amunawo kuchotsa nkhawa zawo kugona tulo. Mamawa pamene Abu Talha atakasamba kuti azipita ku mzikiti kufajiri, pamene amaphulisa nkhani yoti mwana uja dzulo watani wamwalira. Abu Talha sanadandaule kwambiri, anangokhudzira pang'ono ndi anaitenga nkhani kwa muza mtumiki. Mtumiki ananena kuti zimene mwachita inuyo usiku ndi akazi anu ndikukhulupirira kuti Allah akupatsani zabwino kwambiri, ndipo akudalitseni inuyo komanso mkazi wanu amudalitsenso kwambiri. Tinakamba wiki yatha kuti masahabiyati samabereka ana awiri kapena atatu, amabereka ana pachifukwa chofuna kupititsa umma wa Chisilamu pachani patsogolo. Anabereka ana 9, onsewo anasanduka ana amene wawa ophunzira bwino dini, anaphunzira Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala ndi sunna ya mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam. Mwachidule analophunzira achisilamu, dua ya mtumiki kumpangira mamuna ndi mkazi amene mkazi wake waonetsa khalidwe labwino pamaso pandani pa mamuna, amene yotu ndenda akazi okhulupirira, amene numanena kuti maswahaba achikazi ndi amene. Ndiye muona kuti mkazi pamene mamuna wafika asampatse mamuna nkhawa zina zilizonse. Kungofika mamuna basi kungoyamba mavuto, kungoyamba mavuto. Mamuna sona koma ndikanangochedwa mwina bora ndi apeze amuna ena kumabwera akazi awo atagona. Ndi akakhala amuna ena amene tanenera munja kuti osokonekera mukaganizidwe kawo amangobwera ataledzera basi. Amuna ena ato amene ndiye mwayi mulibe dini, solution yawo amangobwera ataledzera kuti zimene akazi awazi yankhula asazazikumbukire mawu. Akazi awo akangofika ndikulalata basi, zimene zili zosamukhala mkazi wachani wachisilamu. Mkazi wachisilamu zimene zozo ndi zinthu zosamukhala. Mkazi asapezeke zonena kuti mamuna akabwera basi mavuto. Mkazi akatakuyankhula ndi mamuna wake nkhani yake ni mabiru basi, ufa watha. Pakufunikira zakuti inu musakhale umoyo wa pabanja ngati kuti inuyo pabanja ako muli kuti muli dziko la eni yake. Banja londirani linyadireni, anyadireni amuna anu. Inu munthu amakhala so ni ma problems, amuna anu kupanga ma mistake awiri atatu sikuti ayipa amene weya. Taona ni zabwino zimene akhala kukuchitirani chikukwatilireni. Mkazi apezeka zonena wakhala ndi mamuna kwa zaka 40, kwa zaka 20, kwa zaka 30, akadandaula amuna ake ati fota amuna ake sanagulire chovala kwa zaka ziwiri. Lefe mafusa mulibe zovala inuyo mayi andri nazo koma ndizakale. Sono inu mpaka nakwaya lutsa amuna anu pagulu chifukwa choti sanagulire chovala. Ndi zimene akazambira Chisilamu akumachita. Ndiye wakumuona ngati kuti akuti akufuna malangizo, koma kumene kusukumakhala kufuna malangizo kumakhala kumuyalutsa mamuna. Chifukwa zofuna malangizo sangafune malangizo ngati amenewo. So mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akumulangiza apa mkazi kuti sangakhale wolawa kukoma kwenikweni kwa chikhulupiriro mpaka anatakwaniritsa udindo wake pa mamuna wake. Ngakhale mwamunayo asamupemphe mkazi, koma paika mkazi angodziwa zochita. Amuna anga abwera, amuna anga yeye tsiku lanu latha bwanji, akamba tabwino makuti amundifuna kapena ndikapitirize zimene mapanga zicha. Mkazi wabwino amene. Tidaza fotokoza zokhudza modzi mwa masalafi unena kuti kudafotokozeredwa kwa iyeyo mkazi, ndipo mkazi ameneyo adali mkazi wambiri zodabwitsa kwambiri. Ndiye mamuna amene anamukwatira mkazi chifukwa cha khalidwe lake. Ndiye mkazi chimene chimachitika madzulo ena aliwonse mkazi ameneyo amasamba, amavala zovala zake zomukopa mamuna, mukuzidziwa inu tisachireso kutambasula. Ndipo amatani amadzithira mafuta onunkhira, uzikonza bwinobwino. Ndi amapita kwa mamuna uja, mundifuna usiku uno. Mamuna aya akanena kuti ayi ndibe nawe kumbo usiku uno, basi mkazi uja amanena kuti acha bwino ndikubwerera ukachotsa zovala zija
kusukusula bwinobwino, ndikupanga udhu, ndikuvala chovala china, ndikuyamba kuswali. Akazi amenewo ndi akazi amene amalidziwa banja, cholinga cha banja matani amachidziwa. Koma ndithu akazi ambiri vuto limene likumakhalapo ndoti akumalowa mu banja asanaphunzire za banja. Ndiye akazi amene adapita m'mbuyomu anasiya zitsanzo zabwino kwambiri. Mukuyankhula kwina mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, hadithi jasovano ya Sunan Ibn Majah 1853, Abdullah ibn Abi Aufa akufotokoza kuti mtumiki anati, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ndikulumbira mwa yemwe m'manja mwake muli mzimu wa Muhammad, yemwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, sangakwaniritse mkazi udindo wake pa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tuaddi haqqa zawjiha, mpaka na mkazi atakwaniritsa udindo wake pa mamuna wake. Walau saalaha, zinga kale mamunayo atamuitana mkaziyu nafsa, kumuitana mkaziyu kuti iwe tabwera kuno, wa hiya ala qatabin, mkaziyu ali pamwamba pa chokwera ngamira kapena ali mugali moto akufuna azipita kwina kwake, mamuna uja ndikumuitana akazanga tabwerani kuno, mkaziyu abwere, wala mtamnaa, iye asatani asamukane, yani sakweneka kukana, apite. Amuna anga mwanditana yeye kuti bwana mkazi akucheza ndani zake, amuna anga akamwitana asiye kucheza ndani zake pompo atamange, ndava kuitana mandita. So muona pamene pakuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufuna kusonyeza kuti mkazi ngati angakale omvera Allah, mudzamuona kuti iyeyo akumvera so mwamuna kufikira poti mwamuna akamwitana mkazi yusamatenga ndawo pompo amatani amatamangira kuti amuna anga atani kumene kwatu ndikumvera kuja kukunenedwa mu aya ijatu, kumene Allah kunena kuti qanitatu, akazi amene amakhala omvera. Apa sikuti akumupembedza mwamunayo yeye, chifukwa sakuwalamula zinthu za haramu eti akungowayitana pa zinthu zimene zizofunikira mbanja. Akwaitana akazi anga tabwerani kwa mkazi abwera, mwandiyitana ine mati bwanji, basi mwamuna afotokoza ngati papezeka zoti mkazi uja alakwitsa, munanga pepani izi mwangochita mwina mwakuzindikira wako, koma ngati pali kuzindikira kwina kumene mungandiphunzitseni, amene ndi mkazi okulu. Koma osati na Yesu ayambenso kubwenza mawu. Ndiye inu mukabwenza mawu mudziwe kuti amene mukumbwenzera mawuyo pa inuyo ndi munthu wamkulu, ngakhala lochepa maonekedwe, ngakhala lochepa muzaka. Kwa inuyo munthu ameneyo ndi munthu amene ali mtsogoleri wanu. Ndiye mtsogoleri olachepe maonekedwe, ola akhale kuti alibe ndalama, inu nda ndalama muzichepetseke. Mwamona ndi mkazi akangamba kugwira makobiri, mkazi akaphunzira, basi to amuna ake aja amakhala chani, amakhala chinthu chachiwiri mmoyo wake. Choyambirira chimakhala moyo wakewo mkazi, akuti amwali mukapanda kuzisamalira nokha musauka mtauni muno, amuna achisilamu alibe tsogolo. Amayankhula akazi ena zonse, amuna achisilamu ndopanda chani, ndopanda tsogolo, muzingotuwa azingokuzani jana basi. Ndiye ngati mufuna kutuwa, amalangizana zimene zoti akazi, ngati mufuna kutuwa inu ndiye muzingokhala pakhomo. Ndiye amenewo ndi mashayatini amene akulangiza akazi anzawo zinthu zimene zili zophwanya malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala. Tikabwera mu Sunan at-Tirmidhi, kwa lero tingomalizira pa mawu a mtumikiwa, inshallah tikadza kumananso chifukwa tili pa topic yomwe imene tikhalapo ndithu, chifukwa ikukhudzana ndi malangizo a mbanja imene tikhalapo. So inshallah wiki yamawa tidzabweranso ku ulangizi wina umene anapereka mkazi mzanu kupereka kwa mwana wake, amene mwana wake amapita kokakwatiwa, anamulangiza malangizo abwino kwambiri. Ndi amenewo inshallah tidzawamvenso bwino. So senze zimene amanenazi zikugwirizana ndi kumvera mamuna, koma tikufuna kuti akazi akaende chithunzithunzi kuti tikamati kumvera mamuna pa banja kukuthandauzanji, chifukwa yena amaona ngati kuti tikamvera izi ndeti ndikumpembedza mamuna, ndamayankhula maonena kuti ine sindingakupangire ngati mmene mampangira Allah zinthu. So tifuna kuti kaelementi kamene kachoke mwa akazi, kachokemo. Ndiye inshallah tidzafotokozanso gawo limenelo, koma lero tifuna tikapeza Allah ndi mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam. Tikabwera mu Sunan at-Tirmidhi hadith 1160, Talq ibn Ali akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuti idha
arrajulu daa zawjatahu lihajatihi, mwamuna akaitana mkazi wake kuti iyeyo mwamunayo akumufuna mkaziyo, yani akufuna kuti akhale naye malo amodzi. Faltatihi wa in kanat ala tanuri, mkaziyo atamangire kwa mwamunayo ngakhale ali kumphika, olo mazira wapyerere zibenjiro, olo ndiozo zipyerere, olo muzifula muyika pambali, mutamangire kaye kuti kuchipinda kumene amuna anakuitana. Ndipo musapite somwe kumukunyi kuti koma amakunda zimene zibwanji ndikamaphika. Ayi, ingophulani ikani yapo tamangirani. Amwanga nabwera mmati bwanja tate ndichezeni basi mucheza museka kumeneko mukapitiza kuphika. Chimenecho ndi chilamulo chimene akupereka ndani? Allah subhanahu wa ta'ala kudzera pa lilime la mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam, kuti pamene mkazi waitanidwa ni mwamuna wake kuti mwamuna akachotse chilakolako chake, faltatihi, mkazi apite, wa in kanat ala tanuri, ngakhale mkaziyo ali ku kitchen. Ndiye liuli chalimanena kuti akazi a Chisilamu samakana, ndi pamene papo samakana mwamuna wawo, osati kukana chibwenzi. Kapena ena amafika ponena kuti mkazi wa Chisilamu tusamakana, ndikumakakwatiwa ni makufaru, mpaka makufaru ndikumanena kuti akazi a Chisilamu tusamakana. Ina akazi a Chisilamu samakana zono, samakana mwamuna wawo nyumba, pamene pondeti zikumveka. Komanso mwamuna wawo uyu Msilamu, osati mkazi wa Chisilamu akanena kuti ife Chisilamu chatifunsa kuti sitimakana, ndiye kukakwatiwa dala ndi mkafiri. Kapena ng'mata Chisilamu chimanena kuti mkazi asamakane pa chibwenzi, ndimakapanga chiwerewere. Imene koko ndikumva molakika zinthu mu Chisilamu. Koma mwamuna wanu amene ndiye musamukane, kaya ndikafolo pa tsikupo, kaya ndika 20, inu pangani. Chifukwa zimene zozo ndi zimene kwa inuyo mutapeze nazo malipiro. Zikuoneka ngati ndizoseketsa, koma ndi zinthu zimene akazi ena akukanika makoma. Ngati manja akuvuta masiku ano ndifacha ziti? Ndifacha zimenezi. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza motero. Tikabwera mu kuyankhula kwake Aisha radhiyallahu anha, tikabwera mu al-Mustadrak ya al-Hakim, hadith 7418, Mustadrak hadith 7418. Aisha radhiyallahu anha kunena kuti qultu, ndidati ya Rasulallah, eyo mtumiki wa Allah, kodi ndi ndani mwa anthu amene akuyenera kukwaniritsidwa ufulu wake kuchokera kwa mkazi? Qal, mtumiki sallallahu alayhi wasallam adati, zawjuha, mwamuna wake. Mkazi amene wakwatiwa pa anthu onse pa dziko lapansi pano, munthu amene ali woyambirira kumukwaniritsira ufulu wake, si abwana ake, si bambo ake, si mayi ake, si azibale ake, koma ndani? Mwamuna wake. Ngati mwamuna wanu akuza kuti pakhomo pano musachoke, makolo anu akukuita nani? Inu mwauze makolo anuwo kuti amupemphe mwamunayo okha, chifukwa mwamuna wakuletsani nuyo. Ati ine bambo auja andiletsa, ndiye sindibwera. Ngati mungafune apempheniwo, ine andiuza zoti ndisatani ndisabwera. Mkazi okhulupirira amene. Koma tinakumana atu chini mano nkama, amene wani bambo anga ine ndiye sindinganyoze lero iya, ndipita basi. Pamene pomayi jana matani mwaponyana naye, jana mwaponyana naye. Koma inuyo mvereni mwamuna wanu. Wakuuzani kuti musapite kwa anzanu, inu mumvereni. Musapite, ine ndipita, ndipo ndikapita upanga chani wewe. Akazi ena kuma challenge, musapite kumikumano yanu inu mayi, ine ndipita, kodi inu bwanji? Basi mfuna mzingo nditenga ngati mkaidi pakhomo pano. Mufuna ndizikupembedzani inuyo. So maona kuti inuyo mukumvera mwamuna, lero lino amayi mwasandusa ngati mukumpembedza mwamuna. Choncho ka element kuonena kuti mukamamvera mwamuna mukumpembedza mwamuna ndipo lapika. Chifukwa kumvera mwamuna ndiye kuti mukumpembedza Allah. Famina kulamula ni kumvera mwamuna ndi ndani? Ndi Allah yo. Ndiye mkazi azindikire kuti mwa anthu onse pano pa dziko lapansi amene ali ndi ufulu woyeneka kukwaniritsidwa kuchokera kwa mkazi ni mwamuna wake. Mabrothers anu azibwera pambuyo, azichemwe ali anu azibwera pambuyo, anti anu, uncle wanu, bambo wanu, mayi anu amene wabwere pambuyo. Mwamuna wanu priority basi.
zikanakhala kuti zili choncho ndikhulupirira kuti manja ambiri achisilamu bwezali abwino kwambiri. Chifukwa mavuto amene tikumakumana nawo lero ndife chonena kuti akazi ambiri sakudziwa zoyenera kuchita muchani mbanja. Ndi akumaona ngati akuponderezedwa pamene mwamuna akuwalamulira ndi kuwaletsa zina zake. Akumakutenga ngati kumene kuti kuwapanga control. Chifukwa yani iwo mbanjamo akufunanso kukhala ndani tsogolera. Tikabwera mu Sahih Ibn Hibban hadith 4162 Abu Huraira akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adati ma yanbaghi li ahadin an yasjuda li ahadin, sizilizoyenera kuti munthu agwadire munthu nzake. Sizilizoyenera kuti munthu agwadire munthu nzake. Walau kana ahadun yanbaghi an yasjuda li ahadin, koma zikanati ndizoyenera kuti munthu amugwadire munthu wina, la amartu almar'a, ndikadamulamula mkazi an tasjuda li zawjiha, kuti amugwadire mwamuna wake, lima azzama Allahu alaiha min haqqihi, pazimene Allah subhanahu wa ta'ala wamupanga mwamunayo kuti akwaniritse pa mkazi mahaki. Akazi samadziwa mmene amuna amavutikira, akazi samadziwa mmene amuna amavutikira. Mwamuna akakhala kuti wafika polephera kuti mpaka na pa nyumbapo inu nkumagona ndi njala, ine mudzifunse ndiye kuti inuyo ndi amene muli ndi vuto kapena mwamuna ayo ndiye wayesetsali zatani zavutiratu. Fa amuna ambiri amasankha dala kusataniza mkazi pamene mkazi ujo amba kuchita cha mwana nushuzu. Taona amuna ambiri akumwalira ndikumanena kuti anasiya ngongole zakuti zakuti. Ngongole zimenezo amagwirisira ntchito kuti pakhomopo kufuna kukusamalani inuyo. Amuna lero lina amatupa m'manja chifukwa cha magobo, makagwira ntchito zolemetsa m'manja muja ndikumatupa chifukwa nena ati akazi mutani mukhale pabwino limodzi ndi ana. Koma zimene zizi akazi zonse zamaziwa. Koma mkazi amene amadziwa uchilimika kumene mwamuna amachilimika, samakhala mkazi wosayamika. Amakhala mkazi amene amakhala wothokoza muzochepa zimene mwamuna akuchita. Olo chimene chimakhala kuti chimapezeka chija chisapezeke olo kwa wiki olo kwa masiku, mkazi amene samamvutitsa mwamuna. Koma akazi ena ndithu amafuna kuti always zingokhala nyumbamo mmene akufunira nyumbamo. Zinthu zichitika nyumbamo awo malinga ndi mmene wakutani akufunira, osati mmene zilili. Ndiye pachifukwa chimenechi mtumiki akumulangiza mkazi kuti akanazindikira mkazi kufunikira kwa mwamuna, akanazindikira ndithu akanamulemekeza kwambiri zimene afuna kutanthauza pamene. Koma pachifukwa ati ndizoletsedwa kuti munthu agwadire munthu nzake, mtumiki sana amulolezenso mkazi kuti amugwadire mwamuna. Koma imene ndi point imene mtumiki anafika yofuna kumuuza mkazi kuti mwamuna ndofunikira kwambiri kuposa ndani, kuposa munthu wina aliyense. Koma lero lino akazi amutenga mwamuna wawo kukhala osafunikira kuposa ine yakewo, akumadzitenga ngati iwo basi just because mwina akugwira ndalama, kamwina aphunzira ali ndi madigiri tija ka business kawo kakuyenda basi nda mwamuna ngati mwamuna ndi chani ndi chitsiru. Koma ndithu chimene Allah anapanga ndi chani, Allah sana ike baraka mchuma cha mkazi. Mkazi wakwatiwa chuma chake Allah sana ike baraka pokapoka ngati mkazi akukwaniritsa kaecha zimene walamulira kuti achite, pamene kondeta Allah ika baraka mchuma chake. Akazi ambiri ndalama zawo sizimaoneka kuti zimapita kuti, amapeza zotala njira kandi salary kayambanga business, koma mpamba ukutani ukuduka kuyamba business ibisiya kuyamba ina ibisiya basi kumangozungulira mmene posa mapita kuti chitsogofwa chake. Allah amakhala achotsa baraka mmene muja, ndi akuchotsa baraka chifukwa kuti iweyo mkazi wayamba kumunyoza kaye Allahyo pa zimene wakuuza. Allah akulamula kuti udzimvera mwamuna, Yesu kumumvera mwamuna ifo yamba kugwira ndalama, pamene kwa Allah angakudalitsa sangakudalitsa. Ndi akazi amayewala tu formula imene kuti ngati afuna madalitso choyambirira amvere kaye Allah zimene wauza. Allah auza kuti amvere mwamuna, akamvera Allah ndiye mwamuna wamvera, akamvera mwamuna wawo chake mwamuna wawo so even business akumanga amathandiza. So pachifukwa nena kuti mkazi sakuyeneka kumugwadira mwamuna wake, mtumiki angofuna kuonetsa apapa kufunikira kwa mwamuna pa mkazi. Pomaliza Ali al-Qari pa hadithi imeneyi adayankhula kuti an tasjuda li zawjiha,
kuti amugwadire mwamuna wake ayi zikutanthauza kuti likathrat huquqihi alaiha, chifukwa cha kuchuluka kwa udindo umene mwamunayo ali nawo pa mkazi. Taonani inuyo anakukhazikani nyumba ija makaraja, nyumba imene ija amalipira rent ndiwo, komanso akukubweretserani zakudya, akakhala ndi zochepa zakugulirani tizovala. Ana anu aja akuwapititsa ku sukulu, amene inu mwabereka ndiye uja akuwapititsa ku sukulu, akuwalipirira kani ma school fees, mpaka na mwamuna apezeka kuti kutha zaka 10 asanagulepo chovala cha nyuwani. Madziwa zimenezo pamatha zaka 10 mwina ulo zaka 20 mwamuna osagulapo chovala cha nyuwani, koma ana pakoma kuvala zovala za nyuwani. Mkazi ata kunyinyirika kuti mwezi umene usanamugulire chovala cha nyuwani akamugulira, akufuna kudya zonona. Mwamuna amene isoto ali ni mai yake umwinaso samawathandiza, akatumizira mwina ndi zochepa zimene amatumizirazo, koma zimene zakazi samatani samaziyang'ana kuti mwamuna ali ndi udindo waukulu pa iwo. Ndiye pali point yayikulu kwa basi. Point yake ndichi wa ajiziha, ndi kuvutika kwake kumene mkaziyo amakhala nako an pankhani yokuza alqiyami bishukuriha, pakukhazikika kumuthokoza mwamunayo. Kuvutika kumene mkaziyo amakhala nako pomuthokoza mwamunayo, pachifukwa chonena kuti amakhala wovutika kuti amuthokoze mwamuna zimene amachita pa iyeyo. Tumiki akanati alamule kumulamula munthu kuti agwadire munthu nzake, akanamulamula mkazi kuti chabwino sachita yokhayo zikhala kutani kuthokoza. Chifukwa akazi amavutika kuti amuthokoze mwamuna, amaona bezolakwika mwa mwamuna every time. Olo mwamuna atakhala wabwino cha mtundu wanji ndi akazi ochepa amene amavomereza kuti amuna anga awa ndi amayesesa, osayankhulapo mawu ena aliosachani achipongwe. Iwo amafuna kuti adziyamikiridwa pa zimene akuchita, koma samafuna kuti iwo amuyamikire mwamuna pa zimene akuchita. Asakaphika muva sizinawo mchere cholinga anoti aya mchere wakaona bwinobwino, aya tibwesa ndi madziwa ine napikapo zokwana mchere. Mesa akunena kuti mchere usuna kwana yakhala nthani mukuona. So mkazi tunda amene mkazi amafuna tioloweza zitani aziyamikiridwa. Pamene mwamuna wanuyo sipangathe tsiku osakamapo cha mavuto. Inu silingathe wiki yonse mukungomuchemerera amunanga lero ndendi kukambireni zabwino zenu wakalungu ndichitira ndiyamba chakuti ukawa masiku imenezo zimene zatha munyenyeka mawa mune na zinu mwamuna amene sangamamve bwino, koma amuna akusowa zimenezo makomo kuti aziyana akusowa ndithu akazi amene amataka khala basi ndikumangoyamikira zimene amuna wakuchita. Akusowekera akazi matame, akazi amene akupezeka ambiri ndoti akakhala basi ndi mwamuna zokapa zake ni mabiru mavuto yeye na amunanga makuti banja lisilingenda bwino basi. Ndiye kufotokoza mwachininga kumene mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam fotokoza kumene pandikonena kuti kukupereka chilamulo pa mkazi kuti ita'ati almar'a, mkazi akhale ndi ta'a, kukhala ndi kumvera fi haqqi zawjiha, pokala wokwaniritsa zimene mwamuna amamuchitira iye akwaniritsenso mbali yake, adzimumvera mwamuna wake pokwaniritsa ufulu wa mwamunayo. Fa inna sajdata la tahillu li ghairi llahi, chifukwa sajida ndiyo saloledwa kupatwa hapo kupangira Allah basi. Koma mtumiki anayankhula mwachininga kufuna kuwauza akazi kuti inuyo mwamuna wanu mumukwaniritsire udindo wanu, chifukwa zikanati inuyo mwalamulidwa kuti mumugwadire munthu bwezi mukumugwadira mwamuna. Ngakhale bambo anu simukanalamulidwa kuti mwagwadire bambo anu, koma mumugwadire ndani mwamuna wanu. So ngani yokuza at-ta'a nangasizi zikukuza akazi sangakhale womvera atsogoleri ngati sakumvera ndani amuna awo. Fa mwamuna ndi mtsogoleri wa pa nyumbapo, ndiye mtsogoleri woyambirira kumumvera ni mwamunayo. Ndiye ngati mwamuna mukukanika kumumvera, inu ndiye muzikamvera abwana anu, inu muzikamvera amene mukuchita nawo business, muzikamvera bambo anu. Pamaso pa Allah ndinonyozabe basi, ndinonyozabe fajani inuyo oyeneka kumumvera oyambirirayo mwamunyoza. Ndiye nawo mwamvera alibe nchika simupatsidwa bejani malipiro ena aliwonse pamaso pa Allah, fandi ni mmozi wa onyozera malamulo a Allah. Ndiye kumumvera Allah choyambirira mkazi wa pabanja amumvere mwamuna wake, akamumvera mwamuna wake ndiye takwaniritsa chani akukwaniritsa kumumvera Allah subhanahu wa ta'ala. Chifake aya ija tikunena kuti qawamuna ndi qanitatu zikuyendera limodzi, Allah nazika pamodzi. Chifukwa mwamuna ndi olamula, mkazi apereka kukhala womvera.
ndiye olamula sangalamule ngati palibe womvera, ndipo womvera sangamvere ngati palibe wolamula. Ndiye mkazi akuyeneka kumvera zimene mwamuna ake akulamula. Pamene kwende kuti banja lakani lakwanira. Zina zonse zimabwera zijenza zing'ono. Banja ndi zimenezi zimene Allah kuzitchulazo. Kumvera komanso ndi kusunga umaliseche. Zina zonse kuswali kasanu pa tsiku, kusala, zimene zonse nzazing'ono kwa inu mkhoza kwanitsa. Koma ziwiri zini zovuta kwambiri pokapoka mkazi akhale chani imra'atan swaliha, akale mkazi wolungama. Chifukwa uli kunena kuti faswalihatu ndi akazi wolungama. Zizindikiro zawo ndi ziwirizi pamwamba pa zizindikiro zina. Zizindikiro ziwiri zake ziti amakhala omvera modzichepetsa kwa amunawo komanso amasunga umaliseche wawo. Basi akazi ambiri apa sakufikapo. Inu kudzangofika pamenepa ndeti mukhala mugulu la akazi otani olungama. Ndiye tikhala tikupitiriza fa topic ndi ikulu kwambiri insha Allah. Kwa lero tisile pamenepa.